Nokai korok srabjak dana rok kulojak mokha mama songni ma kirlayo khaklayo ma Basadik hello everyone hi no nanti kan kita blolam go engkai tabuk seng thanglai tongo boja thanglai tong himale Thaichuk khangna ba tabuk seng Thaichuk kokna nai tong buini kiri tei te option koi ka Thaichuk khake manjak lai ani boa bere di lega Thaichuk kok thalai do engkai wati tong mase nge male bai oi hindi sa gangkai wa bere di kata patchakai Semasa Haji di Uma wadai roh kan hari yang Bari bising sa wadai roh si wasas haus Hinje ada Tam da sing huj mahin kana makai Orang ni pondok khang nai phyo gya borong nai gadi Nokai korok srabjak dana rok kulojak mokha mama songni ma kirlayo khaklayo ma khokgui to mani mal sikogroni mal tata ani bam kana bilesa phayo thana mai kana mai Thaichuk sanan Thaichuk Cento Pento No me Cari mai papat bam kena ke Hello guys Boti tijak Tabuk Ekta jaga thangtong Ekta jaga ya Kalau thangtong Thaichuk moi sana moi engke boti nai ketang no boti tijak Sung tabuk salai nai Thaichuk mokhe tam phungna na First time Thaichuk mo bosoni Nagare ko bin mo khulma mane yachik si kono o ma Nagare bo kunung khada yang ore Asik canai mosu yok khai di berkiring saila puri tumplaman antukna nai mase engke tukli ata Thaichuk moi sai sikna nai sung mo Thaichuk buina rang khos nayo o male kan video nai to khangke ta sangma nai risum mosok ini di jagaro ba jaga engke to risum risi ya berma rori chau engke chin khoina borok engke bishirbag risum favorite risum motom jago risum phokjago risum machao haita yang ka khungnai yang helamnai yang hulnai yang chanai chin Thaichuk so finally reading jak sapilai jak thangta bor super bana bhoka suklainai motharoni bagai sengor tabuk tipra motha patik le dong BJP maja yang IPF khar daroni da ei CPM babu Abu ting abu tu. Aku kamar ke Alpa kamu siapa man thua te da Kalau kamu kita apa ya? Mo sa Facebook na yang Kung ito sto ko dia ko mai basa dia kung bhau bukan tang sa Thaichuk moi Jaga. Tap tu sing na papat kon suka So finally toge phega kon bai fan tola rokai ma to ka asika tunggo ma selap kare pura gonta kaisa tugui mang tongna musung ma ke basa misima gengke engo hongke sin mendo to hongke motharo jitima bage tong tholai ekdom gan dok tami phele tongo gengke tabung gang tu bakya te kaisa challenge khane tongo o challenge tamo nong na kisa video phungan to ngendoro o video ro nai manana ani Facebook page thangni nai engke ani je Facebook saimia mungro engke dipon deborman rijak tongo aja thangni rok ani full video challenge video rok nai manon ka asangno anta phungan finally ikyo seng tabo omo challenge khainai engke oro noro chicken leg piece nungma khana asaka kolom khamok sana mase ang kostong suka
bui comment khlai wa no chicken leg piece khai di ne hinga ni youtuber rok ani subscriber rok to saimya na ani kaisa ko challenge video rok tongo ta ani Facebook page song no thangi nai mano do an mungri wi no nai mano yang kai nagar camera setup busi kirma sisa danger yang gamsa men gamsa kanza khusor re ke ngeta abo amot chanai challenge khai nai genro an mo full video ne mo kai ani Facebook page to thangi nai mano nge asno ang mo suprak sing na kisa tabung ke challenge rok khaibe yakon bai kolombo hunai na yang o kheto kisa nobar sai tong oro hongke nobar asake thanda o hingke oro moi ko oro basin basa jong no tamjani mokhango thuklubui sikru ta ha kap suka hingke yang siklang matha chu bandi oi kirjak suka boi ko ani kirjak sai mak kono lai adol kadi ador nomi ador khekir do ador bamdi bono bamdi nomi bamdi do tisadik besadik bamdi do bamdi kan nung takadi bapak pai ne gena bamdi tisadik besadik bamai besadik Ana hal punta lagi. Ego pega. Ito pega. Chika. ma si ro na sa asa ka hamza ko bo si phayo na asa ka tong tho zau tamo an background khna ga di Din phala kheda wa. ko bang mani ko bang man pho wak bung thuka ekdom ekda thane kleno helka gang te kon ja thana kre or ma phaya so khai no bar asa ka phayo yang ni bom khai hela pre hen nang ya te haisi mami sunu wak mo khai aram jak sung na bor hai ba aram se nang jang na bor khulam tinaro le o ma jaga peto to ani bage ekdom oh yang yakrom nang phungbo ni yakrom e to me bindara khai yak ru Dari di baka. awe kaka bokorom di du agar ro pun botongo si botongo sal saksa na to yang ade yang phade klena basen pasal zo kamu ke klena hadi ta thanengo i ko ma khai poultry he kya kharma siza ke kanai he kya ma phayo ni khajilang klena phade boroni bo makhang thuklop dana ti pheka makhang thuklop boi leng thaka leng ki kap mani ono ki kirijak so ka ekdom klena hade